Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben Süleyman Miraç Şıktaş. Okulumuzda tasarım dersinde hoca demişti ki bir şey tasarlayın. Ben de aklımdan gelen arabayı tasarladım. İnternetten bakmadım. Bu el yapımı arabayı yapmayı düşündüm. Ama biraz da ailemden yardım aldım. Ve benim elimden gelen buydu. İlk tasarımım oluyor. Ben bakmadan YouTube'dan ama siz bakabilirsiniz lütfen. Videodan sonra abone olmayı unutmayın. Ve ikinci tasarıma bakmayı unutmayın. Ve bana bakıp yapabilirsiniz. Öptüm, bay bay. İşte Türklerin arabası karşınızda. Şimdi size anlatıyorum nasıl yaptığımı. Burada bir tane pervanesi var ve motor var şu yukarıda. Türklerin olması için bir tane Türk bayrağı da taktım. İsteyen takmaya da bilir. Lazer de aldım çarşıdan. Taktım bunu da. İşte böyle kabloyla pili birleştirince şu pervane hareket ediyor ve arabamız oradan gelen basınçla kuvvetli araba çalışıyor. Hadi bu kadar benden. Hadi bay bay.